Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Лекцитӕ ног бынаты. Паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕн ахуырадон процесс райдыдта ног бӕстыхайы. Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕ активонӕй хайад исынц развӕлгъау хъӕлӕс кӕныны. Кандидатты тыххӕй схъӕлӕс кодтой Терегоны дӕр. Рекордон нымӕц боксеры хайад райстой ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы чемпионаты. Призтыл тох кодтой 100 спортсмены. Паддзахадон университеты студенттӕ абон уӕлдай ӕхсызгонӕй цыдысты ахуырмӕ. Хъуыддаг мидӕг уыд ӕмӕ абон фыццаг хатт уыдоны лекцитӕ цыдысты университеты ног рӕсугъд бӕстыхайы, цыран ахуыр кӕнынӕн ис ӕппӕт уавӕрты дӕр. Ахуырадон процесс куыд ацыд, уый фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Паддзахадон университеты ног бӕстыхайы фыццаг ахуыры бон хъӕзныг уыд алыхуызон цаутӕй. Бӕстыхайы раз ӕнӕхъӕн бон лӕууыд бирӕ адӕм. Бӕрӕгбонты фӕстӕ студенттӕм ӕнхъӕлмӕ каст ноджыдӕр иу ӕхсызгон цау. Ахуыргӕнджыты хорз зӕрдӕйыуаг ӕмӕ хъӕлдзӕг цӕсгӕмттӕ студенттӕн ахъазгӕнӕг уыдысты ахуыры процессмӕ активондӕр ӕрӕвналынӕн. Условия нашего прекрасного университета превзошли все наши ожидания. Мы очень рады, что мы здесь учимся. И в скором времени, надеюсь, получится так, что мы уже обоснуемся здесь и привыкнем, что ли. Даже не верится просто до сих пор, что мы здесь учимся. Для нас сегодня праздник, и, пользуясь случаем, я хочу поздравить всех студентов и пожелать им яркой, насыщенной, веселой студенческой жизни. Сегодня мы начали свои занятия в новом университете, чему мы очень рады. Здесь мы будем приобретать все новые и новые знания. И хочется пожелать удачи всем студентам, всем преподавателям, пожелать им сил, терпения. Университеты ног бӕстыхайы нырма официалонӕй нӕу гом, фӕлӕ знон президент Бибылты Анатоли хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтимӕ ӕрбацыдысты ардӕм, фембӕлдысты коллективы иу хаимӕ ӕмӕ азылдысты аудиторитыл. Ам ма уыд дины кусӕг фыд Серги дӕр ӕмӕ бакуывта ног арӕзтадыл. Ныр ам студенттӕн ахуырӕн ӕмӕ сӕ аивадон райрӕзтӕн уыдзӕнис бирӕ фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр фадӕттӕ. Аудитории и все, что здесь мы видим сегодня, конечно же, радуют и глаза, и ощущается совершенно другое восприятие и здания университета, и ощущение того, что это реально, настолько мощно, настолько современно. Все у нас настолько комфортно и удобно. Остались небольшие такие моменты завести оборудование, но это зависит не от руководства университета, а от поставщиков вот этого всего оборудования. Деканаты, кафедры, все отдельно, и у всех есть отдельные места, которые до сих пор нам и, можно сказать, и не снились. Фӕстаг фараст азы нӕ университеты студенттӕ ахуыр кодтой мӕгуырау уавӕрты, нӕ сын фаг кодта ахуыргӕнӕн аудиторитӕ, фӕлӕ быхстой ӕмӕ ахуыры процесс ам никуы ӕрлӕууыд. Уыдон, кӕд сын ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр сменӕгай ахуыр кодтой ӕмдзӕрӕндоны бӕстыхайы. Я уверена, что открытие этого комплекса ждал весь народ Южной Осетии, а не только студенты и не только профессорско-преподавательский состав. Студенты уже будут учиться по-другому, и преподаватели уже с удовольствием будут, они, конечно, и всегда с удовольствием ходили на работу, но сейчас это совсем другие чувства, эти чувства невозможно передать. Мах дӕр ныфс ис, ног агъуысты ахуыр кӕнгӕ студенттӕ ӕмбӕлон аргъ кӕй скӕндзысты хицауады ацы аудындзинадӕн. Гӕззаты Еленӕ Осадзауыр информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы районты райдыдтой Уӕрӕсейы президент равзарыны фӕдыл развӕлгъау ӕвзӕрстытӕ. Не мбӕстӕгтӕ ацы ахсджиаг кампанийы алы ран дӕр ӕвдисынц активондзинад. Цалдӕр сахатмӕ Терегуаны хъӕусоветы дӕр схъӕлӕс кодтой ӕвзарджытӕ 2%. Уӕрӕхдӕрӕй Цуциты Марианнӕйы репортажы. Республикӕйы дӕрддзӕф районты цӕрджытӕ дарддӕр дӕр развӕлгъау схъӕлӕс кӕнынц. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм Терегоны хъӕуы цӕрджытӕ цыдысты куыд бӕрӕгбонмӕ. Адӕм арфӕ кодтой кӕрӕдзийӕн. Ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕ банысан кодтой, цӕрджытӕ ӕвзӕрстыты активон хайад кӕй истой, уый. Уӕрӕсе фервӕзын кодта мӕ стыр бузныг стӕм. Мӕнӕ мах дӕр кӕй хъӕуы. Тынг дзӕбӕх Уӕрӕсемӕ стӕм мах дзӕбӕх. Дзӕгъӕх нӕхи мбарӕм, зонӕм. Дзӕбӕх стӕм иуылдӕр. Ӕвзӕрстыты фылдӕр адӕм хайад райсыны тыххӕй хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг номхыгъдмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кодта, цӕрджытӕй чи схъӕлӕс кӕны, уыдон, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр фадат уыдаид уыдоны хайад райсынӕн. Исты аххосагмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстыты дыккаг этапы хайад райсын йӕ бон кӕмӕн не ссис, уыдон та схъӕлӕс кӕндзысты ӕстдӕсӕм марты. Чидӕриддӕр остӕккӕ цӕрджытӕй сельский администраци иууылдӕр ости схъӕлӕс кодтой исчохӕнтӕ ӕмӕ Сарынч горӕты списокты сты, фӕлӕ Сарынч горӕты уыдон тоже 80 чидӕр схъӕлӕсгӕнджытӕ зӕгъӕн ис, афтӕ выбор тоже сты хорз, организованно, праздничный настроение. Адӕм ӕхсызгонӕй ссӕуынц ӕрмадӕр хъӕлӕс кӕнынмӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, развӕлгъау схъӕлӕс кӕныны хъуыддаг графикмӕ гӕсгӕ кӕй цӕуы нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр, ӕмӕ сӕ хатдзӕгтӕ бӕрӕг уыдзысты ӕстдӕсӕм марты. Цоциты Марьянӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕстдӕсӕм марты Уӕрӕсейы Федерацийы уыимӕ нӕ бӕстӕйы дӕр уагъд цӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй Уӕрӕсейы ӕмбӕстаг чи у, уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй уыцы бон ӕрбацӕуой ӕвзарӕн фадгуытӕм ӕмӕ сӕ хъӕлӕс радтой ацы бынатмӕ аккагыл кӕй нымайынц, уыцы кандидатӕн. Российы Федерацийы ӕвзӕрстыты бон аскъуыддзаг кодтой ӕмӕ базыдтам ӕстдӕсӕм марты ӕвзӕрстытӕ ӕвзӕрстой. Хиуадӕй фӕстӕмӕ чидӕриддӕр бафӕрсы, уымӕ дӕ цӕстӕнгасмӕ дӕ хъуыды куыд у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕвзӕрстытӕм, уӕд алкӕмӕн дӕр мӕ дзуапп вӕййы иу, мӕ мӕм ис ӕрмӕстдӕр иу дзуапп. Ӕз бонтӕ нӕ, фӕлӕ уыцы бонӕй ӕстдӕсӕм мартмӕ нымайыс сахаттӕ. Мӕнӕн уыцы амонд кӕд уыдзӕнис, ӕмӕ Владимир Путинӕн хъӕлӕс радтон. Ӕз ӕй зонын, мӕн ӕз хъӕлӕс куы нӕ радтон, уӕддӕр ӕз президент уыдзӕнис, адӕм уӕддӕр хъӕлӕс рацыст. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ зумӕй фидын ме мбӕстаг у хӕс. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн абон Ирыстонӕн йӕ хуссар хай ис паддзахад ӕмӕ адӕм цӕрынц, адӕм царды фӕндтӕ кӕнынц. Мӕ уый у Путины лӕджыхъӕдыл дзурӕг, уый у Путины ххуысы фӕрцы дзурӕг. Мӕ мах дӕр хъӕлӕсы бар и. Зонын ӕй, Хуссар Ирыстон Владимир Путин фылдӕр хъӕлӕстӕ райсдзӕни, зонын ӕй, куыд фӕнды уӕддӕр. Фӕлӕ мӕн фӕнды мӕ фылдӕр нӕ, фӕлӕ райса бирӕ фылдӕр. Ӕмӕ нӕхъӕн дуне фенын кӕнӕм, мах бузнадӕн кӕй не стӕм, уый. Мах, махӕн куы нӕ раттӕм хъӕлӕс, уӕддӕр нын стыр Уӕрӕсе хъӕлӕс ратдзысты, президент уыдзӕнис, фӕлӕ мӕн зӕгъын уый фӕнды, ӕмӕ дунейы раз уӕлдайдӕр та фӕсарӕнты цӕсты, кӕцытӕ Путины хурдтой, мӕргӕвстой хиуалазӕй, уым махӕн нӕ хӕдбардзинад кӕй банымадтой тыххӕй, хӕудоны цӕстмӕ дӕр махмӕ хъуамӕ фылдӕр хъӕлӕстӕ райса. Мӕ мӕ уырны уыдзӕнис ӕфтыд. Ӕстдӕсӕм марты уыдзӕн ӕвзӕрстытӕ. Алчидӕр ӕй зоны, уый уыдзӕн Уӕрӕсе ӕмӕ мах афтӕ хъуамӕ нӕ зӕрдӕмӕ райстам ӕй, фӕлӕ ноджыдӕр афтӕ хъуамӕ нӕ зӕрдӕмӕ райсӕм, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны мӕ Уӕрӕсе иумӕ хъӕлӕсдӕтджыстӕм. Ам йӕ хабар афтӕ у мӕ махӕн абон нӕй гӕнӕн ӕмӕ ма исӕм хайад Уӕрӕсе цы мадзӕлттӕ цӕуы, уыдон. Уый тыххӕй мӕ уыдон сты мах адӕм. Мах Уӕрӕсе фӕрцы аивӕрзтыстӕм ӕмӕ мачи рох кӕнӕд иу фарастсӕдӕ нӕуӕгцас, мачи ферох кӕнӕд уыцы взӕр митӕ кӕцытӕ нын фӕкодтой ӕмӕ Уырысы фӕрцы йеуал азы мах уыдыстӕм нӕ зонын, цы хуызӕн уавӕры. Махӕн Путин, махӕн Уӕрӕс куы нӕ уыдаид, уӕд сау бынысӕфт фӕкодтаиккам. Экологи, геологи ӕмӕ пайдайы къахӕггӕгтӕй спайда кӕныны комитет активонӕй ӕмгуыстад кӕнын райдыдта сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Уыдон ӕххуысӕй ногӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн республикӕйы геологон фонд, кӕцы басыгъд 2008 азы. Сӕ куыстӕн ма ӕндӕр цы фӕстиуджытӕ уыдзӕн, уыдон фӕдыл у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Геологион архайды райрӕзт ӕмӕ пайдайы къахӕггӕгтӕй пайда кӕныны фадыджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕуӕдты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл развӕлгъау бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты нӕ республикӕйы геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитет ӕмкуыст кӕны йӕ коллегӕтимӕ Росгеолфондӕй. Нӕ комитеты кусӕгон къорды уӕнгтӕ ӕрӕджы уыдысты Мӕскуыйы ӕмӕ фембӕлдысты сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Комитеты сӕрдары хӕдивӕг Харебаты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон ныхас кодтой бирӕ фарстытыл, уӕлдайдӕр нӕ бӕстӕйы пайдайы къахӕггӕгтӕ иумӕ агурын ӕмӕ ӕндӕр куыстытӕ хӕст кӕныны фӕдыл. Будут привлечены на первом этапе, значит, с российской стороны и с нашей стороны совместно будет создана геологическая как бы организация, которая будет заниматься этой разведкой и разведкой этих полезных ископаемых. И в дальнейшем уже привлекать инвесторов уже для их использования. Там металлические полезные ископаемые, свинец, цинк во многих районах. Потом добыча таких поделочных камней. Стройматериалы почти все есть. Нефть, газ, воды, самое главное. Харебаты Алан куыд радзырдта, афтӕмӕй 2010 азы хӕсты рӕстӕджы нӕ республикӕйы геологон фонды ӕппӕт ӕрмӕджытӕ ӕфснайд уыдысты парламенты бӕстыхайы ӕмӕ басыгъдысты, ӕмӕ ныр ахӕм фӕстиуӕгджын куыст фадат ратдзӕн уыцы бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ документтӕ сног кӕнынӕн. Фембӕлды рӕстӕджы бафыст ӕрцыд уӕлӕмхас бадзырд Советон дуджы архивы фонды ӕрмӕджытӕ раттыны фӕдыл ӕмӕ ацы фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцыд. Существовал, вернее, в советское время паспорта, то есть государственного, государственные паспорта месторождений. И нам были переданы эти паспорта по нашим месторождениям, то есть которые уже подготовлены, полностью изучены и готовы к тому, чтобы их использовать. Состоялась также встреча с руководством ВИМС, то есть Всероссийский институт минерального сырья, который на основе этих материалов подготовит нам для нашей республики программу по их использованию. Сӕ куысты дарддӕры плантыл дзургӕйӕ Харебаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй дарддӕр бар ма дӕттӕм нӕ цӕугӕдӕттӕй хур ласынӕн. Ам ахӕм тӕссаг уавӕр сывзӕрд ӕмӕ ӕрдзӕн хӕссы стыр зиан. Уый тыххӕй рахизын хъӕуы ног прогрессондӕр мадзалмӕ, хур амал кӕнын хъӕуы хӕхтӕ фӕхстӕ пырх кӕныны фӕстиуӕгӕн. Уый фӕдыл комитет фыстӕг барвыста республикӕйы хицауадмӕ дӕр. Катастрофическая ситуация в том, что происходит переуглубление рек, возникновение селей, потом исчезновение животного мира, который присущ этим рекам. Заняться добычей пища, то есть инертного материала в горах, то есть с применением буровзрывных работ, использовать наш андезит, который имеет очень уникальные свойства. У него твердость приближается к не твердость, а прочность, как у гранита, и из него и дома, и щебенка, и все, что используется щебенка, получается намного прочнее, и мы наконец-то избавимся и от пыли на дорогах, вот, которая возникает вследствие использования некондиционного материала, который добывается в реках у нас. Комитет ма ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕны нӕ республикӕйы ӕппӕт куыстуӕттӕн экологион паспортизаци ауадзын. Ацы хъуыддаг фыццаг рады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй бӕрӕг ӕрцӕуа куыстуӕтты ӕмӕ сӕ алыварс территорийы экологион уавӕр. С нашим руководством пришли к соглашению, что в этом году на основании закона об охране окружающей среды мы будем активно заниматься экологической паспортизацией предприятий. Это мойки, например, это вот те, что автомобильное обслуживание. В основном, в первую очередь, вот те, которые сейчас особенно загрязняют окружающую среду, вот в первую очередь будем. А в дальнейшем по закону положено всем, которые, всем, у кого есть территория, у кого есть люди, у кого есть техника. Комитеты нын куыд загътой, афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕты ӕрцыдмӕ ӕмӕ уӕд кӕронмӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзысты ӕппӕт фарстытӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Абон нӕ республикӕйы ӕхсӕнад йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта курдиатджын музыкант Цхуырбаты Сӕрмӕты. Уый фарастӕм марты Дзауӕ-Цхинвалмӕ фӕндагыл бахауд аварийы. Уый фӕстиуӕгӕн шофыр ӕмӕ дыууӕ бӕлццоны, уыдонимӕ дыууын астаздзыд зарӕггӕнӕг Цхуырбаты Сӕрмӕт, уӕззау цӕфтӕй бахаудтой рынчындонмӕ. Дохтыртӕ тох кодтой уыдонӕн баххуыс кӕныныл. Сӕрмӕтӕн дӕр сарӕзтой цалдӕр операцийы, фӕлӕ сын нӕ бантыст уый мӕлӕты дзӕмбытӕй байсын. Ӕвзонг курдиатджын музыкант уыд «Звездный юг»-ы хайадисӕг. Фӕстӕдӕр ӕнтыстджынӕй райдыдта рэп-зарӕггӕнӕджы карьерӕ. Музыкӕйы архайын райдыдта 12 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ алы хатт дӕр йӕ зарджытӕй рухс кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Сӕрмӕты репертуары уыдысты, адӕм хорз кӕй зонынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг чи цӕуы, уыцы зарджытӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, уарзондзинадыл, цардыл. Январы мӕйы йӕ солон концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм ӕмӕ ныр зын у ахъуыды кӕнын, уый уӕд сценӕмӕ фӕстаг хатт кӕй рахызт, ууыл. Сӕрмӕты сценӕйыл чи уыдта ӕмӕ йемӕ зонгӕ чи уыд, уыдон се ппӕт дӕр стыр зӕрдӕрыстӕй сӕмбӕлдысты йӕ амӕлӕты хабарыл. Уырнгӕ дӕр никӕй кодта, не хсӕн кӕй нал ис, йӕ хъӕлӕс сценӕйы кӕй нал райхъуысдзӕн, уый. Социалон хызӕгты фыссынц мӕсӕллӕй ныхӕстӕ, хъыг кӕны Ирыстоны фӕсивӕд. Йӕ фӕстаг интервью Сӕрмӕт журналисттӕн радзырдта, зӕгъгӕ, ӕнтыстыл ӕрлӕууыд нӕ йӕ зӕрдӕ ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны уалдзӕджы ноджыдӕр иу солон концерт ауадзынмӕ. Хъыгагӕн, курдиатджын зарӕггӕнӕгӕн йӕ хъысмӕт рауад ӕндӕрхуызӕн. Трагикон цау ӕвирхъау авари аскъуыдта ноджыдӕр иу взонг адӕймаджы уд. Уый йӕ цард йӕхицӕн тынг тынг раджы, дыууын астаздзыдӕй. Фӕлӕ йӕ цард уыд ирд, уыдис ын бирӕ фӕндтӕ. Сӕрмӕт хъомыл кодта дыууӕ хъӕбулы, архайдта аивады къабазы, цыранӕй фӕндыд ӕнтыстытӕ равдисын ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн скад кӕнын. Сӕ фылдӕр сты уарзондзинадыл, дарӕс фелтӕ, ангел-хранитель, научитӕ сты, ма сӕ сӕххӕст кодтой адӕмӕн, ӕнхъӕлдӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕсайджысты, ма ноджы цин кӕнын кӕнджан. Йӕ цард разӕй кӕмӕн уыд, ахӕм ӕвзонг адӕймаджы тыххӕй ивгъуыд рӕстӕджы зын у дзурӕн, ныхӕстӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Ныр Сӕрмӕт нал ӕрӕмбырд кӕндзӕн ӕнӕхъӕн залтӕ. Йӕ аивад кӕй зӕрдӕмӕ цыд, уыдон та ныр йӕ зарджытӕм хъусдзысты аудиофыстӕй, кӕцытӕ нын ныууагъта йӕ фӕстӕ. Сӕрмӕтӕн хӕрзцъус рӕстӕг бантыст рацӕрын, фӕлӕ баззайдзӕн йӕхиуӕтты, йе ввахс адӕмы ӕмӕ зонгӕты зӕрдӕты ӕнустӕм. Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Апон. Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Дыууӕ боны дӕргъы карз спортивон тохтӕ цыд республикӕйы ӕвзонг боксерты хсӕн. Уыдон тох кодтой ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы чемпионаты майдантыл. Цхинвалы спортивон комплекс «Олимп» уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат боксӕй. Ерысты хайад райстой 100 спортсмены. Уыдон дих уыдысты цыппар кары къордыл. Сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой 11 азӕй стӕссӕдзон кӕуыл цыд, уыцы ӕвзонг боксертӕ. Чемпионат цыд дыууӕ боны дӕргъы. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Хаситы Владислав куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕм ноджы фылдӕр хайадисджытӕ хъуамӕ уыдаид, фӕлӕ иу къорд спортсмены ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ чемпионаты хайад нӕ райстой. Турнир проходит достаточно на хорошем уровне. Значит, детей в этот раз у нас, можно сказать, для Южной Осетии это рекордное количество, потому что около 100 участников. Вот. Тем более у нас еще многие дети болеют, кто-то выехал на сборы, кто-то там на соревнованиях еще на выезде. Дети показывают хороший результат. Хочется отметить работу молодых тренеров. То, что видно, как бы по вот, то, что мы наблюдаем, дети как бы прогрессируют. И хочется также отметить, у нас пятеро юношей принимают участие в сборах со сборной России командой перед первенством России в Анапе. И еще один юниор у нас, Тимилов Тамерлан, принимает участие в тренировочных сборах перед международными соревнованиями в городе Кисловодске, тоже со сборной командой России. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Уый куыд загъта, афтӕмӕй арӕхдӕр хъӕуы ахӕм ерыстӕ уадзын. На мой взгляд, важно ежегодно, а то и несколько раз в год, хотя бы минимум два раза в год проводить первенство республики по боксу, с учетом того, что, ну, нам нужно выявлять лучших спортсменов, нам нужно комплектовать состав сборной, которая может выезжать на региональные соревнования в Российской Федерации, на какие-то любые другие международные соревнования, турниры. Вот с этим взглядом мы подошли к проведению этого турнира. Ерысты хайадисджыты архайдмӕ хъус дардта боксӕй ӕвзӕнгты республикон скъолайы директор Кокойты Мурат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы бирӕ курдиатджын боксертӕ ис. Боксеры показывают себя очень хорошо. Они поднялись, уровень поднялся, конечно. Мы смотрим и наслаждаемся их боями. Детская юношеская спортивная школа бокса показывает его очень хорошо. В общем, все ребята достойно выступают, если вот так взять. Дыууӕ боны дӕргъы спортуарзджытӕ федтой карз спортивон тохтӕ. Кӕд ерысты хайадисджытӕ иууылдӕр техникон ӕгъдауӕй ӕмбӕлон цӕттӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ ӕвдыстой фидар удыхъӕд. Чемпионаты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Райсомӕй уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст, бонӕй 9 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.